أهلا وسهلا بكم في تعلم الإنجليزية Learn English. In today's session, we will continue learning more about the alphabet letters. في الحصة النهاردة هنكمل تعليم في الأصوات اللي بتصدرها أو بتعملها الحروف اللي باللغة الإنجليزية. تعالوا نشوف الألفابت letters زي ما قلنا قبل كده، هم 26 letters، هم 26 حرف. عايزين نشوف ايه الحروف دي. احنا شفنا قبل كده الفاول ساوندز بتبقى عامله ازاي، شفنا اللونج ساوند والشورت ساوند بتاعتها، شفنا كل الاصوات بتاعتها. ولكن في اللغه الانجليزيه sometimes some letters بيعملوا unusual sounds، يعني مش من الطبيعي بتاعها انها بتعمل الاصوات الغريبه دي. يعني ساعات بنخرج بره القاعده خالص في حروف معينة بالإنجليش ومش بنقولها حسب القاعدة بتاعتها، بتعمل حاجات unusual، حاجات غريبة بتصدرها أو بتصدر الأصوات غريبة للصوت الحرف دوت. Sometimes we have unusual sounds for the letter. فالنهاردة درس النهاردة بيتكلم عن unusual letter sounds. أوكي، خلينا نشوف الأول إيه الobjectives بتاعت حصة النهاردة. Today's objectives are: what is the meaning of unusual letter sound؟ ايه معنى unusual letter sound؟ يعني ايه الكلمة دي؟ يعني ايه unusual letter sound؟ how to identify different unusual letter sounds؟ ازاي نقدر نميزهم ونعرفهم ان هي دلوقتي ظهرت في كلمة معينة in English بصوت مختلف غريب مش الصوت بتاعها. Let's have a quick revision on all the rules and concepts that we learned in all our previous lessons regarding the alphabet letters in English. حصة النهاردة هنتعلم ال unusual letter sounds وهنحاول نعرف أنهي واحدة من ال letters بتصدر أصوات غريبة مش بتمشي مع القاعدة بتاعتها، وهنراجع على كل الدروس اللي أخدناها قبل كده regarding this level اللي أخدناها في level ده in learning English for beginners. Now let's start. What is the meaning of unusual letter sound؟ إيه معنى كلمة unusual letter sound؟ Unusual letter sounds mean that a letter in English language sounds completely different from its normal sound that it should make. معناها ان في letters معينة، في حروف معينة في اللغة الإنجليزية بتصدر أصوات غريبة، مش الأصوات اللي هي المفروض نسمعها واحنا pronounce a letter، واحنا بنيجي كده ننطق الكلمة بنسمع صوت غريب مش صوتها اللي المفروض تصدره في الكلمة. ده معناه unusual ظهرت في الكلمة في اللغة الإنجليزية بطريقة غريبة، صوتها غريب، كأننا مفروض نكتب حرف تاني بس بنكتبها هي. تعالوا نشوف أكتر ونتعلم مع بعض إزاي. Now, some letters in the English language borrow other letter sounds, as a letter could sound like another letter and does not mention its own sound. يعني إيه ده؟ يعني إيه borrow؟ يعني بمعنى أصح ممكن ال A بدل ما نقول A في الكلمة نفسها، لا، هنلاقي صوتها اختلف خالص وبقى O، فهي كده استلفت الساوند بتاعت letter تاني خالص واحنا بننطقها، فاحنا actually بنكتب A ولكن صوتها O، وده هنشوفه مع بعض ازاي. So some letters they borrow the sounds of other letters and we do not mention its own sound، يعني مش بنقول ال A، فاحنا مش بنذكر الحرف ده بذاته، لكن بنذكر حرف تاني أو ساوند تاني بدل الساوند ده. تعالوا مع بعض نشوف إزاي. Now we're going to start with our first unusual sound, the letter Y. The first unusual sound we have in English is the letter Y. هنبتدي دلوقتي مع بعض وتعالوا معايا نشوف إزاي الواي ساوند بيتغير خالص وما بيقومش بدوره أو مش بيصدر الصوت بتاعه الطبيعي. ما بيصدرش الصوت بتاعه، بيصدر أصوات تانية خالص بتاعت حروف تانية مش الحرف نفسه أو الحرف ذاته. Let's
see it together and take a couple of examples. ناخد شوية examples نقدر نعرف بيها ازاي الواي بيظهر في كلمة بالإنجليش بصورة مختلفة أو صورة غير طبيعية. Let's see together. Okay, as we said previously إن احنا عايزين نتعلم ايه الساوندز unusual اللي ممكن تظهر بيها the letters in the English language. ايه الساوندز الغريبة او الأصوات الغريبة الدور بتاع الحروف اللي مش بتقوم بدورها الأساسي وبتستلف صوت من حرف تاني جنبها. عايزين نتعرف ايه هم الحروف اللي بتصدر unusual sounds. Let's see in the English language. The Y sound. The Y sound. Now the Y sound is one of the letters tricky شوية بتلخبطنا شوية. ممكن تظهر لنا في كلمة بالإنجليش in a word in English with a totally different sound. إزاي؟ Y sound can be pronounced in 3 different ways. حرف الواي ممكن يتنطق في الكلمة ب3 طرق مختلفة. It can even take the sound of other letters too. هي كمان ممكن تظهر يعني ممكن نكتبها في الكلمة بس واخدة صوت حرف تاني خالص. اوكي زي ايه؟ I الواي نفسها ممكن ننطقها I. ممكن ننطق حرف الواي E وممكن تظهر بصوتها الأساسي الواي يه. So it could appear in a word with 3 different sounds. ممكن تظهر لنا في كلمة ب3 أصوات أو ب3 طرق مختلفة. ممكن بدل ما نقول صوت الواي نلاقيها صوت الآي. Let's take a couple of examples ونشوف إزاي ده بيحصل. Okay, the first example, sky. Sky. In this example الواي ما نطقناش الساوند بتاعها. قلنا sky. Sky. So it appeared in this word. دي كلمة بالإنجليش السما. الكلمة دي بانت فيها الواي كأنها حرف I. هل بنكتبها SKI عشان احنا بننطق I because we pronounced the letter I. So should we write it as I? No, we write it Y but we pronounce it differently. We pronounce another letter which is I. Here we have fly. Fly. This is a fly. دبانة. Instead of saying the Y, the Y sound, fly, no, we say fly. So we borrowed هنا الواي استلفت صوت الآي. فاحنا بنقولها I but it is written Y. بنكتبها Y. At the end of short words, الورد الصغيرة, this is a short word. It's not a long word. يعني مش كلمة طويلة. هي كلمة عبارة عن 3 حروف أو 4 حروف maximum. بنسميها short words in English. At the end of a short word, Y sounds like I. في نهاية الwords الصغيرة الshort, the Y sounds like I. بنسمعها بدل Y بنسمعها I. More examples. Cry. This little girl is crying. Cry. So we hear the I, the letter I. Cry. Dry. He's drying his hair. بينشف شعره. Dry. At the end of short words, Y sounds like I. بنكتبها Y بس صوتها زي ال I. More examples. My. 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 Another one. Try. Try. So in these 2 words طبعا دول very short words زي ما قلنا الرule when the word is short in English and it ends with a Y it sounds like I. لما الكلمة بتيجي in English صغيرة أو قصيرة كلمة صغنطوطة 3 letters 2 letters 4 maximum ساعتها
بنلاقي الواي اللي بتيجي في الآخر صوتها زي الآي. Okay, now let's take more letters. نشوف الرول التانية. Frosty. Frosty. Now this is a longer word. دي word أكبر من cry وmy try. This is a big word. At the end of long words, y sound like e. لما بتيجي الواي في آخر كلمة طويلة الواي بتدينا صوت الإي. Frosty. Frosty. So we do not say the y sound. Naughty. Naughty. He's a naughty boy. بياخد لعبة صاحبه. Naughty. سامعين في الآخر الواي ما قامتش بدورها أو ما أصدرتش الصوت بتاعها وأخدت أو she borrowed الصوت بتاع الإي. Frosty. Let's take more examples so we could understand further. Lovely. Lovely. E. We took the E sound. هنا الواي عملت unusual sound بتاعتها وأخدت الصوت بتاع الإي. هل ده معناه ان احنا هنكتب اي في الاخر؟ No. بنكتبها واي. بنبقى عارفين ان لا هي هنا بتتكتب واي بس سامعينها اي. We write it as y but we know that we hear an e. At the end of longer words y sounds like e. Tiny. Tiny. He's holding an entire house. It's a tiny صغنطوطة house صغيرة. Tiny. Now, more examples. Messy. Her desk is really messy. المكتب بتاعها فيه كل حاجة في كل حتة مش مترتب كويس. So we call it messy. E. برضو ال Y is replaced وبنقول sound ال E. We mention the E sound. Creamy. This ice cream or this cupcake is creamy. يعني very soft, very tasty, very smooth in texture. يعني creamy. Creamy. Now let's see the third form اللي بتظهر فيها. احنا قلنا الواي بتظهر يا اما I, E او بتعمل الصوت بتاعها اللي هو الواي. yes. Yes. Here الواي لما بتيجي at the beginning of words the y makes its consonant sound وبتظهر بالsound بتاعها اللي هو الواي. yes. So في الحالة دي هي الواي أصلا consonant هي مش vowel زي ما اتعلمنا قبل كده وهنراجع عليها تاني. واي هنا ظهرت في الأول فبتظهر بصوتها yacht. yacht مركبة. yacht. yellow. yellow. هنا الواي ظهرت بصوتها ما عملتش borrowing ما استلفتش صوت حد تاني او اللي احنا بنكتبه مش هو اللي بنسمعه. لا هنا الواي احنا سامعين الواي وبنكتب واي. We could hear the letter Y. We could hear the sound of letter Y. Yellow. Young. This is an old man وجنبه young man. Young. More examples. Yogurt. Yell. Someone is standing and he's yelling. يعني بيزعق. Yell. It's another word for shout. Yell. And by then نكون اتعلمنا ايه هي unusual sound بتاعت Y. اتعلمنا دلوقتي ايه ال 3 forms اللي الواي بتظهر بيها. Let's go and let's learn more about different unusual sounds. Let's see what's the other unusual sound we're going to learn today. Let's see. Okay, احنا اتعلمنا مع بعض دلوقتي the unusual sound of Y. Let's learn together دلوقتي the unusual O sound. The unusual O sound. O sound can be pronounced in different ways. Now ال O دلوقتي ليها بقى ways كتيرة جدا. ليها طرق كتيرة قوي. ممكن بننطق ال O بس بنكتب حاجة تانية وممكن تظهر لنا
كأو بس بننطق حاجة تانية. So the O could appear in a word. We could write it in a word but we're saying something else, or we could say something else and write the O. So let's see how. تعالوا ناخد a lot of examples. تعالوا ناخد مع بعض a lot of تمارين وأمثلة كتير نقدر نعرف ال O بتظهر ازاي in words in English. O sound can be pronounced in different ways. Other letters can make the O sound too. كمان في letters تانيين خالص ملهمش علاقة بال O ويعملوا صوت ال O. They borrow the O sound. بيستلفوا صوت ال O. بنكتب حروف تانية خالص بس بننطقها O. Let's see how. Or let's see the letters that do these actions. A, O. طبعا O هنا يعني ظهرت بالصوت بتاعها الشورت sound بتاعت ال O. A, L, A, U or A, W. دلوقتي دول 5 طرق مختلفة. يعني ممكن ال O ننطقها في هيئة A. بنبقى بننطق we're pronouncing A but we write an O. أو ممكن تظهر بالشورت ساوند بتاعتها ال O. or ممكن ال AL تظهر في الكلمة بصوت ال O أو AU أو AW. Let's see how these letters appear in a word with the O sound. Now, in the middle of words, O sound like A. لما ال O بنكتبها في نص الكلمة ال O صوتها زي ال A. بتدي صوت ال A بس مش بنكتب A. We write O. Okay, let's see how. Dog. Dog. مش بنقول dog. dog. لا ما بتظهرش بال O sound. بال O sound هنا بتظهر بال A sound. فبنقول dog. dog. احنا سامعين A but we write O. Coffee. coffee. ما بنقولش coffee. coffee. No, coffee. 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 So here we write the O. بنكتب O بس بننطقها A. coffee. Let's take another example. Boss. boss. So we don't say boss. boss. No, we say boss. ال O هنا بتتكتب O بس أخدت صوت ال A. So when we pronounce the word boss, we are pronouncing the letter A, but we're not pronouncing the letter O. boss. يعني المدير. song. song. ما بقولش song. Let's play this song. No, بقول song. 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 She's listening to a beautiful song or to a very nice song. Okay, more example. Lost. lost. مش بقول lost. I'm lost. No, I'm lost. I'm lost. I can't find my way. I'm lost. Can someone tell me the destination or the direction for a certain destination? Lost. هو تايه محتاج حد يقول له الدايركشنز ازاي يوصل مكان معين. long. long مش long. long. No, long. long. Now, in some words, AU sounds like O. في شوية كلمات في الإنجليش ال AU لما بتظهر في الكلمة بنسمع O. احنا سامعين O بس احنا كاتبينها AU مش O. Like what? Let's see a couple of examples. Audience. audience. هنا قلنا ال O بس ما قلناش ال AU فقلنا audience. audience. سامعين O بس كتبناها AU. audience. cause. cause. سامعين O بس مش سامعين ال AU. cause. because. Let's take another example. author. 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 laundry.
laundry اللي هو بيعملوا الغسيل، بيغسلوا الغسيل بتاعهم laundry. August سامعين ال O but we don't write O, we write AU. ال two letters دول ال AU هنا لما بيجوا ورا بعض بيعملوا ال O sound. August. Australia. Australia. Now let's see the other two words اللي بيجوا مع بعض زي ال AL. In some words AL sounds like O. في شوية كلمات في الإنجليش لما ال AL بتيجي مع بعض يجوا ورا بعض على طول بيعملوا صوت ال O. Like what? ball. مش بقول ball no, ball. أنا سامعة O ball. call call كاتبينها AL but we hear the sound O. احنا كاتبينها AL but احنا سامعين صوت ال O. we write it in AL form but it sounds like O. Like what else? walk. He's walking. always سامعين ال O. always. mall مش mall no, mall. We are going to the shopping mall. Tall. She's the tallest girl among her friends. هي أطول واحدة في ضمن مجموعة أصحابها. Tall. Now let's see what happens لما ال A وال W يجوا مع بعض ورا بعض على طول إزاي بيعملوا صوت ال O. ال O sound. Like what? Awful. This is an awful habit. He's eating fast food or he's eating a certain type of meal وطعمها وحش قوي. Awful. Yucky. It's really nasty. It doesn't taste good. حاجة طعمها وحش قوي بقول oh my god, this is awful. فاحنا سامعين حرف ال O بس كاتبينها AW. So I do not write it OFUL. No, احنا بنكتبها AWFUL. يعني ال AW هنا قامت بدور ال O. فمش كل حاجة بنسمعها بنكتبها. Sometimes we hear letters but what we write is something totally different. ساعات بنسمع letters in a word أو في أي كلمة بالإنجليش اللي بنقوله مش هو شرط اللي احنا بنكتبه. drawing. He's drawing أو she's drawing a picture. drawing بترسم صورة. dawn لما الشمس بتغرب بنقول عليها dawn. crawl سامعين برضو صوت ال O. crawl. The baby is crawling on his 2 hands and 2 feet. البيبي ماشي على ايديه ورجليه فهو بنسميها crawl. Now after we took the different sounds of the unusual letters عندنا النهاردة تعلمنا 2 different letters. تعلمنا the letter Y وتعلمنا the letter O وعرفنا ايه الرولز اللي بتيجي بيها، ايه الطرق المختلفة اللي ممكن تيجي بيها بننطق حاجة تانية وبنكتب حاجة تانية خالص. ازاي بنكتب ال O for example وبتطلع حاجة تانية خالص، وازاي بنكتب different letters and we find the O sound.
the O sound. طبعا في كلمات كتيرة بالإنجليش ممكن نلاقي فيها ال O مكتوبة وبنقول O، يعني اللي بننطقه هو اللي بنكتبه، زي boy. boy that's one of the words احنا سامعين ال O. boy bought فسامعين فيها ال O، ال O sound. ال O ساعات بتطلع بالساوند بتاعتها وساعات ما بتطلعش. sometimes we pronounce the O and we do not write the O, and sometimes we pronounce it and we write it. Now, after we learned our lesson today about the unusual sounds Y and O, I would love to have a quick revision with you about all the sessions we took previously. What did we learn in this level and what did we understood? We want to know what did we learn in English. In this level, we discussed and talked about our family members, how to introduce myself, and then we talked about a lot of vocabulary related to the house, different houses, and the names of the objects and rooms we could find in it. اتكلمنا عن الهاوسز المختلفة وإيه الأوبجكتس أو إيه الأيتمز أو الأشياء اللي ممكن نلاقيها في بيتنا. وبعد طبعا ما بدأنا بأنفسنا وإزاي إن احنا نقدر نقدم نفسنا بالإنجليش، اتكلمنا عن بيتنا واتكلمنا عن الأشياء اللي بنلاقيها فيها وأسامي الغرف إيه هي. Then we learned how to have a simple dialogue أو a simple conversation. إزاي نقدر نعمل conversation بسيطة جدا مكونة من سطر واحد. إزاي أقدر أسأل حد ويجاوب عليا، أو إن أنا أبدأ أقول إيه sentence in English وإزاي يترد عليا in English. Plus we learned about all about the weather. تعلمنا عن different weather، المناخ اللي حوالينا والجو اللي حوالينا والمسميات بتاعته. We learned a lot of different vocabularies. We also learned about our body parts and the different vocabularies about our body part. ازاي نقدر نميز ونعرف أسماء كل أجزاء أجسامنا. Then we learned about phonics. Phonics which we explained previously هي معناها الحروف اللي بالإنجليش. زي ما قلنا we have 26 letters in English. Each letter in English have their own sounds. اتعلمنا and we learned about the vowel sounds. We have 5 vowels زي ما قلنا قبل كده. We have the A, the E, the I, the O, and U. Those are our 5 vowels. وعرفنا short long sounds بتاعتهم والrules اللي we should follow اللي المفروض نتبعها. Then we learned all about the remaining letters وسميناهم consonants. وعرفنا consonants ايه short sounds بتاعتهم، وكنا قايلين ان we have 2 letters بس في consonants هما اللي بيعملوا soft hard sound بتاعتهم زي C G. Those are the only 2 letters اللي ليهم soft sound hard sound, and we discussed it previously in our lessons. شرحناها قبل كده في الدروس اللي فاتت. And then we learned all about the silent letters. اتعلمنا مع بعض امتى الحروف دي تظهر في كلمة بالإنجليش من غير صوت، يعني بنكتبها بس مش بننطقها. اتعلمنا silent letters. And then in the very end we learned all about numbers and colors. Then we learned about the unusual sounds، يعني الأصوات الغير طبيعية اللي بتقوم بيها الحروف في اللغة الإنجليزية. Now let's have a quick look back. عايزين ناخد a quick revision، وعايزة فوكس معاكم قوي، نحط spotlight كده، نركز في long sounds بتاعت الفاولز لأن قواعدها كتيرة جدا، الرولز بتاعتها كانت كتيرة جدا. So I would like to revise it and to look back at it again in this session. On the long vowel sounds rules. زي ما قلنا rules is everything. If you know the rule, you will be able to apply it in your pronunciation of the word and in writing. لو عرفنا القواعد الصح في الإنجليش هنعرف إن احنا ننطق الكلمة صح ونكتبها صح
to avoid spelling mistakes عشان ما يبقاش عندنا أخطاء أملائية كتير. long sound A، عايزين نعرف ايه المين رولز بتاعة اللونج ساوند A. the main rule اللونج ساوند A، ال A ممكن تصدر صوت طويل ليها لو ظهر وراها I، لو ظهر وراها فاول تاني AI، زي كلمة tail. tail ما شفناهاش وقفت، يعني ما فيش الشورت ساوند بتاع ال A زي cat. cat cat a. This is the short sound A. لكن لو عايزين نعرف ايه long sound اللي A بتعمله بنقولها tail trail. فبنسمع ال A مكملة معانا. That means that the second vowel واقف silent. ده معناه ان صوت ال I وقف ساكت، ما سمعناش صوت ال I. When two vowels come after each other الفاول التاني بيبقى ساكت ملوش صوت، بننطق بس الفاول الأولاني. A Y. When A is followed by Y، لما ال Y بتيجي بعد ال A بتعمل ال long sound A زي tray. tray. The A is continued، ما وقفتش، ما عملتش short sound بتاعتها. A و E طبعا زي ما قلنا قبل كده الداش أو الشرطة اللي ما بين ال A وال E مش معناها ان انا بعمل مسافة وخلاص، لا، معناها ان الشرطة دي بيجي فوقيها letter، بيجي فوقيها حرف، والحرف ده بيبقى consonant مش vowel. لكن لما بتيجي vowel consonant vowel، ودي احنا بنسميها CVC words، لما بتيجي في الفورم ده معناه ان ال E مش بتتنطق، وبنقول زي كيك. كيك زي مثال كيك. بيك. الإي مش بتتنطق لو جت في آخر الكلمة. This is the three forms اللي ممكن نسمع بيها صوت الإي طويل مطول معنا. the long sound or the long vowel sound A. cake. cake. مش بقول cap. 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 No, بقول K. A. That's the long sound. So we have those three rules للlong sound A. زي ما قلنا tail. tail. When two vowels are followed each other, when the A is followed by I, ال I بتقف ساكتة وبتدي long sound A. ال A بتبقى طويلة، الصوت بتاعها بيطول معانا. tail. snail. snail. flame. ال E silent. ال E silent. لما بتيجي A consonant A أو A vowel consonant vowel، الفاول اللي في الآخر بيقف silent، وال A بتدينا long sound بتاعتها. flame. flame. snake. snake. play. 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 tray. tray. The A is continued with us زي ما قلنا في الرولز بتاعتها. Now the long sound E. the long sound E. ال 5 vowels بتوعنا كل واحدة من الفاولز ليها 3 طرق مختلفة لو ظهرت في كلمة بتعمل لنا اللونج ساوند بتاعتها. بتعمل اللونج ساوند بتاعتها. long sound E when it's double E. لما بيجي لنا double E بيعمل لنا اللونج E sound. لما بتيجي E A، لما ال E بيتبعها ال A بتعمل لنا long sound E. when we have E consonant E بتعمل لنا long sound E. We could hear the long sound E in these 3 forms. If we have a double E, or E followed by A, or E
consonant E. Let's take a couple of examples ونشوف ازاي بننطقها. sheep sheep. I did not pronounce the A. ما قلت sheep. no. مش بنقول ده double E. هي double E لما بتيجي مع بعض بيعمل صوت ال sheep sheep. There's no A in it. We just say sheep in a double E. sweet sweet. So we hear the E as the long sound. sweet. seat. Now in this word we have E and A. This word we have E followed by A. في الحالة دي ال E بس اللي بننطقها. The A stands quiet. ال A بتقف ساكتة خالص ملهاش صوت. seat. مش بقول سيات. no. seat. meat meat. I don't actually write M-E-E-T. No, I'm writing M-E-A-T. these these. E and then a consonant E. these. complete complete complete. Now in this word عندنا ما بين ال two E's a consonant which is the T. في الحالة دي ال E بيبقى الصوت بتاعها طويل long مش الشورت ساوند بتاعتها. E complete complete. Okay, let's take the third vowel sound that we have, which is the long vowel sound I. عايزين نشوف ايه الرولز ال I ممكن تظهر لنا بيها. Okay, I could make the long sound if it appears in a word IGH. لو عندنا كلمة بالإنجليش ظهر فيها IGH, it makes the long I sound. أو الرول التانية, if the word contains I consonant E. ال E اللي بتيجي في الآخر بتبقى magic E مش بننطقها زي ما قلنا. So I and E when they appear together with a consonant in between بتعمل لنا long sound E. It gives us the long sound I. Then Y. لما ال Y بتظهر في آخر الكلمة بتدينا ال long sound I. تعالوا نشوف a couple of examples. تعالوا نشوف أمثلة ونشوف how does the I appear in its long vowel sound. ازاي بتظهر بالlong vowel sound بتاعتها. slide slide. دي المراجيح slide. هنا ال I ظهرت في long sound بتاعتها slide slide. smile smile. the long vowel sound لما جت I consonant E ساعتها ال E silent وبنقول ال long vowel sound I. now right right. هنا ال GH stands silent. احنا قلنا لما بتيجي IGH GH stands silent. The only letters we are hearing is the R, I and T. right right. That's it. مش بننطق ال G ال G ولا ال H. So we say right. دي الفورم التانية اللي بتظهر فيها ال long vowel sound I. دي الرول التانية أو القاعدة التانية اللي ممكن تظهر بيها ال long sound I. bright bright. bright. We did not mention the GH. ما نطقناش خالص ال GH لما بتيجي قبلها I. لما الكلمتين دول بيجوا بعد ال I بس هي اللي صوتها بيبقى طويل وبتعمل لنا the long vowel sound I and the GH stands silent. مش معنى ان احنا مش بننطقها
we do not write it. ما نكتبهاش. my I. سامعين صوت ال I. الواي هنا عملت صوت اللونج ساوند I. my. why. سامعين اللونج vowel sound I. Now after we learned a long vowel sound I, تعالوا نخش ونشوف the long sound O. امتى اللونج ساوند O بتظهر لنا في الكلمات بالإنجليش؟ When does the long sound O appears in words in English? We have 3 main rules علشان نقدر نشوف ال O sound بتظهر ازاي. عندنا 3 قواعد رئيسية. We have O consonant and then another vowel. لو ال O ظهرت وما بينهم consonant في الألفابت بعدين E، ساعتها ال E بتبقى silent. ال E بتبقى silent وبتدينا long vowel sound O. بتدينا long vowel sound O. لو ال O جه بعديها A، ساعتها ال A بتقف silent، ما بتعملش الصوت الخاص بال A بالأ no، بتبقى ساكتة خالص وبنسمع ال long vowel sound O، بيبقى صوت ال O طويل. The third rule OW. لما ال O يتبعها W مش بنسمع ال W sound، مش بنسمع صوت اللي بيصدروا حرف ال W، بل بنسمع ال O long. We hear the O sound long. Okay. examples. شوية examples عشان نعرف اللي احنا بنقوله ده نطبقه ازاي in the English language. How can we apply these rules in words in English? Bone. ال E silent. I do not say bony. No, bone. ال O عملت الصوت الطويل بتاعها bone. hope. زي ما قلنا O بعدين consonant وبعدين vowel. hope. We do not mention the E that comes in the end of the word. مش بنذكر أو بنقول أو بننطق ال E اللي بتيجي في الآخر، فبنقولها hope. ال O طويلة hope، بتصدر الصوت الطويل بتاعها. When the O is followed by A، لما ال O بيجي وراها ال A على طول، ساعتها بنعمل the long vowel sound O. When the O is followed by A، لما بيجي ورا حرف ال O A، بنعمل الصوت الطويل بتاع ال O وال A مش بننطقها. boat. I don't say bow at. No, boat. toast. He's cutting a slice of toast, a slice of bread. هو بيقطع شريحة من التوست. العيش ده بنسميه toast. window. We do not hear the W sound. ما سمعناش صوت حرف ال W، فبنقول ال O sound طويلة. window. الشباك window. The cat is looking through the window. القطة بتبص من الشباك، أو actually هي جاية من بره وبتبص علينا. So she's looking at us, which is kind of weird. Borrow. Now we have kids here in the library and they're borrowing books. They're borrowing books from the library. Borrow. So we have the long sound O when the W is followed by the O. لما W تيجي بعد ال O عندنا the long vowel sound O.
Now we have our last vowel sound which is the U. تعالوا مع بعض نشوف ايه الرولز اللي المفروض نعرفها علشان لما نشوفها نعرف ان دلوقتي we will pronounce او هننطق ال long vowel sound U. O when we have a double O بتعمل ال vowel sound U. يعني ما كتبناش U اصلا، مفيش U اتكتبت in this word، بس او في الكلمة دي لما بتيجي to double O بتصدر the long vowel sound U. That's our first rule. The second rule EW. Now when we have an E followed by a W الحرفين دول مع بعض بيعملوا صوت تاني خالص وهو صوت ال U. So this means we pronounce the U sound، بننطق في الكلمة صوت ال U but what we write is totally different. اللي احنا كتبناه حاجة مختلفة خالص، كتبنا EW أصلا ما كتبناش ال U. And the last or the final rule for U is U consonant E. U consonant E. consonant يعني ايه؟ يعني بقية الحروف اللي في ال English language. احنا قلنا عندنا 26 letters in the English language. Only 5 of them are vowels. The 21 other letters, the other 21 letters are called consonants. So when we have U is a vowel followed by a consonant then followed by a vowel، ساعتها الإي بتقف ساكتة خالص silent، واليو بتدينا اللونج ساوند بتاعتها، الصوت اللي بيطول معانا بتاع اليو. Let's take a couple of examples عشان نقدر نعرف بالظبط ازاي القاعدة بتطبق في الكلمات. June آخر الكلمة فيه إي، الإي دي بتبقى ماجيك إي silent، وبنقول جون نكملها الصوت ما وقفش جون. It's the long sound. June. Cube. دي our first rule when we have a vowel consonant vowel بتصدر the long U sound. Cube. Flew. When we have E followed by W we do not mention the W. احنا مش بننطق ال W وبنقول ال E بس، بننطق صوت ال E بس. Flew. Screw. So screw here we hear the U sound، ما نطقناش أصلا W ولا نطقنا E خالص، وكل اللي نطقناه أو the only thing we pronounced was the U sound. However what we wrote was EW، كتبنا EW but we pronounced U، اللي نطقناه غير اللي كتبناه. And this is the major issue we have in English when we come and write a certain piece of writing or a story or any sentence. بنغلط كتير في long sound short sound لأن في كلمات بنقولها وفي sounds بنقولها أو we pronounce a certain word in a certain way، بس مع الأسف اللي بنكتبه بيبقى حروف تانية خالص غير اللي نطقناها، غير اللي احنا we pronounced. Screw. Pool. double O هنا عملت لنا صوت اليو. Pool زي push and pull. Push and pull. Pool. Same sound. Moon. The long U sound. صوت اليو الطويل لما بتظهر في رول double O comes after each other، لما 2 O يجوا ورا بعض بيعملوا the long U sound.
and by then نكون راجعنا وعملنا quick revision, a quick stop كده على everything we took in this level, كل حاجة اتعلمناها, everything we learned together, and we focused more on the long sounds because they're kind of tricky, هم بيلخبطوا شوية, so we wanted to focus together on the long sounds, the vowels long sounds. long sounds بتاعت vowels in English. I hope you enjoyed today's lesson. ونكون اتعلمنا مع بعض. I hope we learned together something new today. I wish you a good day and see you soon. Thank you so much for listening and learning.